Keujruen sikandang neubeuda pantai, neujak bagah neutreun bak raja, troh u dalam neubeuôt seumah, junjong khalifah raja nyang raya. Teuma meusabda daulat sultan, meunoe lakuan neubuka haba. Wahé kunék lôn nyang di Sikandang, ulôn tanyong ban saboh bicara. Kareuna ulôn iéleumé lôn tan, akai pih cit han di dalam dada. Neupeugah keu lôn hé nék beurijang, mangat lôn tuban singoh ngon lusa. Na sidroe ureuëng nama Po Reusam, jijak mé agam bak jeuem-jeuem dara, meupakan inong ka jidrop sinan, keunoe u dalam bak lôn ka jiba. Meuhana meupoh si jih nyan sidroe, inong lam nanggroe jiwéh simua. Meunan keuh na riet bak ureuëng binoe, keupada kamoe jingadu dakwa. Di kamoe dumna pih habéh susah, hantom peureunah meudeungoe nyang ka. Hana meukalon nyang meunan ulah, pakri peurintah meuteuoh hana. Jinoe pih hé nék meutanyong bak droe, neupeugah jinoe beurijang sigra. Nak jeuet meuhuköm si jih nyan sidroe, peuharok nanggroe bansa ceulaka. Teuma neujaweueb Keujruen Sikandang, amphon janjongan harab mulia. Bak jameun dilée na sidroe meunan, masa janjongan ayah meukuta. Panglima Tampok nama si jih nyan, sabe jipadan inong lam donya. Nama gampông jih Dayah Beureughang, pié si jih nyan leubeh ceulaka. Panglima Tampok tuanku amphon, ureuëng lam kawöm waréh peusaka. Amphon ngon meu'ah jaroe lôn seuôn, umpama ulôn wahé meukuta. Teukeudi Allah daulat tuanku, Sinyak bin Bayu syekah that raya. Panglima Tampok ka jidrop laju, ubak tuanku keunan lé jiba. Deungon piasan subhanallah, hana peue peugah maklum simua. Óh troh bak raja turon lé titah, neuyue koh siblah geulinyueng dua. Bibi neuyue sie pih ban dua blah, nak mangat bék drah nibak meuhaba, nibak peumadan bék jeuet lé ceudah. Meunan peurintah ayah meukuta. Óh habéh haba Keujruen seumeugah, Suleutan Sarah neukabul sigra. Teulheueh nibak nyan turon lé titah, neuyue jak peugah ubak jeumada. Sabda pih teulheueh nibak Suleutan, meusu meuriam deungon su lila, jipéh ngon tambo deungon gong canang, seurune geundrang bak pintoe raya. Meujeuneh-jeuneh leungkap piasan, suroh Suleutan raja nyang raya, neuyue panggé dum inong nanggroe nyan, Cut In Sibayan deungon rakannya, neuyue panggé lom Cut Din Adian, paréh Suleutan nyang po judonya, hingga meusapat bandum ka keunan, ngadab Suleutan doli meukuta. Paréh Suleutan pih ka na keunan deungon Aryan meusapat dua, sinyak ban uroe ngon sinyak peukan, dan Po Cut Dalam ngon Po Cut Raja. Neudong lé dileuen peurak na seumbah, neudaulat ayah sajan syedara. Neukabul rijang lé Raja Sarah, turon lé titah ubak bahamba. Nyang nan bahamba bansa ureuëng Kléng, jihnyan nyang mudém surohan raja, nibak sie meusie kayém that lazém, jipoh pih jitem ngon rijang sigra. Raja yue jak sie bibi Po Reusam, bak santeut uram ngon hidong dua, siblah geulinyueng pih neuyue reupang. Meunan surohan doli meukuta, beudôh bahamba jimat ceundawan. Ubak Po Reusam laju jiteuka, seureuta jikheun sipatah kalam, meunoe lakuan narit jibuka. Allah hi dalem nama Po Reusam, suroh Suleutan ubak lôn hamba, miseue di gata raja yue andam, mangat gét ragam bak tameuhaba. Watée tamarit tapadan inong, leubeh gét bangon óh jingieng muka, lagi suara pih gét meudeungong, ideuram keunong mangat suara. Lagi neusuroh neuyue lhat bungong, mangat gét bangon geulinyueng gata. Watée tadeungoe suara inong, rijang jitamong u dalam dada. Óh lheueh bahamba meunan jipeugah, Po Reusam dara han lé bak muka, jiseuôt bacut narit hana glah, keulu sababa badan binasa. Di gob ka troh pruet geupajoh panah, di lôn ngon geutah keunong bak ija, pakri lôn tukri kadum nan tuwah, keu gob faedah keu lôn binasa. Meunan kheueh tutoe Po Reusam peugah, ureuëng Bahrullah nyang deungoe haba, nyang ladôm seuôt jikheun seb Makkah, nyang ladôm peugah jikheun nyan rasa, nyang ladôm inong jikheun si geucang, bak buya tatang ngon rimueng puta, bak maté geutôb sama teungoh blang, meubagoe macam inong kheun lingka.